Сайн байна, хүндэтэ нүхэд. Би, в общем, юундэ, Бишкек, юун, чемпионат мира гарабаб. Манай хүбүүд, дүрбэн хүбүүд, тамиршаднай, барилдаашаднай үсэгэлдэр гараа, 21 үдэр. Мүнөөдэр регистрация, аккредитация мүнөөдэр болохо, 21-го. Тиигээд би мүнөөдэр үглөөдэр Михаил Львович Дамбиев баһа ошохо. Тиигээд манай үнинэй иигэжэ буулгаагүйб. Иигээд ганса сторис руу халта, халта хаяад ябадаг гад, мүнөө энэ юугээ, ошохо, хаана юу хэжэ ябанабди гэжэ видео буулгаха юм аа гэжэ бодооб. Урид тиидээ би тэрэ «Борцы Бурятии»-дэ хүдэлдэг байхадаа. Мүнөө үнинэй тиигэжэ YouTube руу тиигэжэ обзор хэдэггүй юм би. Мүнөө ошоходоо хэхэ байна гэжэ бодоод. Үдэр бүри нэгэ буулгаһанаа, юу хэнэбди, хаана юун болоно, взвешивание хэхэм, хуу яахаб. Буулгаад, монтаж хэхэ байна гэжэ бодооб. Мүнөө юун соо, аэропорт соо байнаб, Улаан-Үдэ. Юу юумэнэй, самолёт юумэнэй. В общем, задержка боложо байна, болоол даа. Улаан-Үдэ, Новосибирскһээ Бишкек руу. 2 час гэнэ. Юундэ юм мэдэнэгүй, самолёт ерээгүй уже. Хүлеэжэ байнаб. Үсэгэлдэр манай дүрбэн хүбүүд: Сангади Улзытуев, Сандан Гармаев, Жаргал Доржиев, Дамдинов, Жаргал Дамдинов, хэн, и Аюр Нимаев хуу ошоо. Манай һайн бэрхэ барилдаашад, залуу барилдаашад гээшэ ааб даа, хуу мэдэнэт. Бултадаа элдэбын турнирнуудые шүүһэн, хэн, Этигэл хамбын найрай хуу чемпионууд. Аюр только чемпион бэшэ. Финалда второй призёр Этигиловских игр болоно. Тиигээд урид энэ вообще допуск абахадаа энэ юундэ, чемпионат мирдэ Якутида тэрэ гран-при болоо. Тэндэ Жаргал Дамдинов шүүжэ допусктай болоо. Сангади финалда гараад, абсолюткада допусктай болоо. И Сандан Гармаев. Сандан место абаагүй һэн, но Санданиие президент федерации хапсагая Вячеслав Анатольевич, он его знает, мэдэхэ, ямараар барилдадаг бэ. Тиигээд допусктай болгоһон. Алтайда шүүхыень харааһан. Эндэ тэндэ манай турнирнуудаар мэдэхэ. Тиигээд Сандамнай мүнөө манай лидер гээшэ ааб даа, один из лидеров. Мүнөө жэл юу шүүгээб даа. Юунэй, сельские игры абсолютный чемпион болоо. Тиихэдэ Аюр Нимаевнай. Вообще допуск хэхэдээ свышедэ, гран-придэ хэн, Балдан Цыжипов шүүгээ гээшэ ааб даа. Тиигээд допуск абаһан. Тиигээд Балданмнай ошожо шадахагүй байгаа болоо. Тиихэдэнь манда Бурятида юу, допуск абаһан хадаа гээд, яагаа, разрешили замену. Тиигээд Сэбэг ошохо болоһон гээд лэ баһа шадахаа болишоо. Хүлөө гэмтээд. Тиихэдэнь хэниие, Аюр Нимаевые допусктай болоо. Но разрешили замену. Тиигээд Аюр мүнөө баһал һайн барилдажа ябана. Алханада шүүгээ, свыше чемпион болоо. Большой приз Алханая. Залуу хүбүүднай мүнөө һайн хабаадажа, призёр, чемпион мира болоод ерэхэ гэжэл найдажа байнаб даа. Заал медальтай ерэхэ ёһотойбди. Мүн хабаадаха бэшэ. Первый в истории мир гээшэб даа, по национальным видам спорта. Бүхы барилдааншье бэшэ, хабсагай. Мы за это рады. Манай соседняя братская республика иигэжэ на мировой уровень гаргаад барилдаа хэжэ байха гээшэмнай баһа мүнтэ юм бэшэ гээшэб даа. Шадаха хэрэгтэй ябуулга. Тиигээд лэ ошоод хараад ерэхэл даа. Ямараар мероприятие үнгэрнэб. 35 гүрэн уряа гэнэл даа. Өөһэдынгөө үнгөөр лэ, скорее всего, гүрэнүүдһээ хуу бултыень урина. Вячеслав Анатольевичта большой привет. Мүнөө ошожо уулзанабди. За, саашань энэ түрүүшымни видео саашань болгожо эхилхэ байна даа гэжэ бодооб. За, 2 час уже вроде бы эдихэмнай. Экипажу приготовить чек-лист для перевода дверей, двери в положение дизарм. В общем, Новосибирск ерээд, саашаа үшөө 2 час хүлеэхэ. Час үнгэржэ байхада Бишкек. Далее вылетающие: Горно-Алтайск, Москва, Иркутск, Баку, Бишкек, Красноярск, Сочи. Подойдите сюда. Далее вылетающие: Горно-Алтайск, Москва, Иркутск, Баку, Бишкек, Красноярск, Сочи. 2 час хүлеэнхөөр халта газаашаа гараад ерэхэ юм. Один из немногих аэропортов базовых. Эндэһээ иишэ тиишээ ниидэдэг аэропорт. Аэропорт Толмачёво. В общем, Бишкек ерээ. Новосибирскһээ 2 час 25 минут. Уже бороо ерэшэ. Сейчас, ну, саашаа симкэм ханаа. Үнгөө минии ханаа. Тиигээд манда угтаха гээшэ гү, али үгы гээшэ гү. Хайшаа ошохоёошье мэдэнэгүйб даа. Баһа паспортный контроль гарааб. Манас гэжэ международный аэропорт. Багажаа абаад. eSIM гэнэ. Эндэ сим-карта купить надо. Тарагтай энэ. Болодог гэжэ бэшээтэй энэ. Мүнгэн юм ааб даа. Везде болодог гэжэ бэшээтэй. Намай абтана юм гү гэжэ һанаал. Так. Багажаа абаад. За, багажаа абаад. Симка абая. Манас. Томо аэропорт Бишкекэй. Намайе аэропорт Манасһаа абаад, угтаад, юу руу, Дворец спорта ошонобди. Эндэ, Бишкектэмнай жарко. 31, 2-3 градуса. Халуун газар байна. Бишкек орообди. Добро пожаловать. Кош келиңиздер. Манда энэ аэропортһоо сразу энэ Дворец спорта ерээ. 4 час уже мандатка боложо байна. Томо иимэ здание. Так, спортивный зал соо. Манай хүүгэд хаана юм? Эндэ хойшо болохо. А где тренировочный зал, а? Наверх? Сейчас, манай хүүгэд эндэ халана юм гү, весээ гоняна юм гү сейчас. Хаана байна? Ерээч. Где, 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 где? Хаана гээшэб? Видать. Энэ хойно. Гаргаа. Иди. Намнай. Юу гэнэ? Сайн байна. Сайн байна. Чэнчэ? За, завершение дүүрээ. Вот форму получили. Сборная России. Гоё форма.